To charnam do nelong nunu ta. Anke ruve pen monjir lo nunu. Ruve pen monjir, sindur pen mani. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Laso non abang neli jo dak bazar an si do, mane la pini Igrup Sing a-birthday masi di cake nang-olai kevang, lasi non abang ni pensi kevang, la cake olai abang dak si dolo ni abang. Lasi bike pensi abang mane mo pen abang anang paklang-o abang ke thekthedetlo, lasi man abang si nangpaklang pon thu bomlo alam la ya. Lasi non abang dak shop along si dolo, mane cake nang-olai kevang ha. Mane pini first time lo yo, mane bazar angno mane lason vlogging keklem ke di, lasi yo non just tame nanglang bom di, just tame ta nanglang non de. Laso non cake abang ke di la men hai abang tokbom non, lapu ni pensi kevang yo. Lasi non ketang po boson lo, lasi nang bomlo, len de. Lasi non abang ya, cake abang antang lo si pu ni pensi abang. Si non yo tanglo, si non kedam dopo, lasi nanglang bomlo yo, bike bag bomlo si di, paklang la be thekthedetlo, tame nanglang bomlo di anta. Si non abang kedam dopo. Ada pu pachar ning ponlo plastic. Plastic. Lapu nangparak un chek te di ho. Lasi non abang balloon hai abang pon thulang alam lo ya. Balloon hai di. Si non nang nang. Balloon hai si pon thulang. Si abang lo ya. Ni kan. Hai ni. Si balloon hai si pon thulang alam. Nanglang thu bom, pidong pon jini hai di. Nanglang thu bom hai. Lasi non dak decoration amar sitame pon-elo. Lasi non kedam play pu ni pon thulang le cake tame. Duita mane pini banghini birthday do bone dak an chini-o-e. Lasi mo dak lerok si mansi chini thupo, lasi nanglang bomlo. Lasi non abang kedam thulo yo ni pen dak decoration amar hai abang pon-et pen di. Nanglang thu bom den de ho. Dam phin velo boni non. Lasi non me kedam dolo, lasi la bike parking adim abang si kachiri thulo. Ketheklong thulo ya. Lasi non abang dam thupo den te de. Non abang dak bera along si do, la pu ni abang kopi dong kepon-e. Pini pison ni pon lang pon la ni abang di. Si non itum bera along, bera along si bera along pen. La pini hormu pondet si hem chedam mo. Lasi mo an hem an abang si paklang pon mo lasi. Mo an le tong thanang den te. Lasi non abang hem an nangle thulo, lapen ke apu ni tame vang boklo, la pini eson amar chivan pon lasi. Ki kevang pon lasi yo. Non abang hem an nangle thulo. Pu kopi pi han nang tuni lang non senang yo, hem an nangle rok pen han ketun lang non phin nang de ho. Lake bhendi pen serong han lo. Pu yo pinu si tun da. I kapai lo la pini birthday pai lo la pinu. Pu ke, lake yo, ni cake van-elo. Birthday cake. Lake nangmen je than tha. Ya, wa se bi. Si non pu, pu nang pai ko han ketun lang tun nang de. Non eson pipi ok han si tun lo bon pu abang. Lang nam thu sene. Lasi pu abang da Karbi SC Wines atum a-team nung si pini ke han an ketun lo yo. Ok hai ketun lo lo. Yo, lahai de. Lapu ik abang ke mo an ijir alun nangparju nangpo la ik abang hadi. La ik abang. Mo an lun ijir nangparju nangpo la abang ke. Si pu yo. A-family msa lo, da Karbi SC Wines a-family msa lo. Han an tun pini abang ke. Ha, jo buja abang. Konte mo an le chetong thanang den de ho. Jo pu sarpi kehai ta 7 days soli ni pinu ra kehai nai dak. Hala keng ki upo pulo. Dak a-boss abang lake. A-boss kehai nai abang lake. Tangte lasi mo an le chetong thanang de ho de. 3 hours later. Ta charnam do ne longnon ta. Charnam do ne Thandi Kasa. Anke ruve pen monjir lo non. Ruve pen monjir, sintu pen mani. Sir jangklim solang alu lo non. Sayang, kem sayang. Anke? Siting bang banyak. Ya. Oh, lasi non abang hall arlo si dolo pu bhai. Birthday boy sitame dolo. Cake angthan noklo. Si. Lasi to, direct lang bom din de ha. Ladak hem Raji Hemari Bey arong along dak basa hem lo, lapen la pini Rupsing Bey la amahang kethek 2000, July 3 tarik arni amahang kethek lapen pini abangke ningkan 21 keplenglo. Lapen lapu kaka abang ta July achiklo thot 2022. Lasi 18 years complete. Dei. Lasi laso katalon karcho along ladak kachetong kethe keding. Birthday boy. Amahang asa vang om na with free na. Ya. Lasi yo pamhet abangke nangpaklang pon-edetlo, ani chut anke mane kam klem voi mai dei. Paklang pon-edetlo pu abangke bhai birthday boy lo. Lasi lapu-an avelo pini avideo abangke. Jongsi nanglitum hedi ne channel subscribe lang bre subscribe non, like non lapen hedi. Special vlogs non along klang bomji lasi. Ne video klangkle pen lamthe abangke dolo lasi mo next vlog alongsi nangthanpo lasi. Pini avideo me la-an avelo lasi mo next video along chetong thunang. Dente. Tata. Tata, bye bye. Bye bye.